أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хвел ккараб мехалъ, нилъер ракӀал цо дагьалниги тӀеренлъун рукӀунин тола дица. РакӀал тӀеренлъараб мехалъ, бицараб жоги рагӀула, къабул гьабизе хьулги цӀикӀкӀун букӀуна. Гьединлъидал дие жакъад бицине бокьун буго хвалил хӀакъалъулъ. Дида лъала хвалил бицине нужееги бокьуларо, диеги бокьуларо. Хвалил рагӀизе бокьунгутӀи, хвалил бицине бокьунгутӀи, гьеб цохӀого цо нилъеда, нилъер заманалда хасаб жоги гуро. Цинги дол церехун рукӀарал салафу-салихӀун, дол асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум, дозиегицин бокьулареб букӀараб буго гьеб хвалил бицине. Имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه». Аллагьгун дандчӀвазе бокьун вугев чи, Аллагьасеги бокьун букӀуна гьевгун дандчӀвазе. «ومن أبغض لقاء الله أبغض الله لقاءه». Аллагьгун дандчӀвазе рихарав, Аллагьгун дандчӀвазе бокьичӀев чи, Аллагьасеги рихун букӀуна гьевгун дандчӀвазе. Гьеб аварагас абураб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Анас асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «يا رسول الله، كلنا يكره الموت». Я Аллагьасул Расул, нижер киназего бокьуларо хвел, ниж киназего рихараб буго хвел абун. Гьаб бакӀалда нилъеда бичӀчӀулеб буго, хвел лъиениги бокьуларо. Цинги Аллагьасул вализабазеги бокьуларо, щайгурелъул гъол Аллагьасул вализаби гӀемерго хвалдасан хӀинкъарал рукӀуна, гъозда ккола жал хвалие хӀадурлъун гьечӀин абун, Аллагьгун дандчӀвазе хӀадурлъун гьечӀин абун. Цинги дин кквечӀел, диналъул нухдасан инчӀел чагӀазе цинги хвел бокьуларо, щайгурелъул гьаб дунияласан инчӀого вукӀине бокьун. Кинса батаниги хвел лъиениги бокьулеб жо гуро. Гьанже хвел нижее лъиениги бокьуларо, Аллагьасул Расул, абун, гьав Анас асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абураб заманалъ, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ليس كراهية الموت», дица нужее бицунеб хвел бокьунгутӀи, гьеб хвел гуро дица абулеб бугеб, гьеб бокьунгутӀи гуро дица абулеб бугеб, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадуй гӀенекке: «ولكن المؤمن إذا حضر». Кинниги муъминчи, жив хвалил унтиялда вугеб заманалъ, жив рухӀ бахъиялда вугеб заманалъ, «جاء البشير من الله», Аллагьасул рахъалъ бачӀуна эсухъе рохел, муъминчиясухъе. Дуе ахираталда гьабги, гьабги, гьадин-гьадиналги нигӀматал, гьаб лъикӀаб рукъ хӀадур гьабун бугин абун. Гьедин абураб мехалъ, гьединаб рохел жинда бицараб мехалъ, гьев муъминчиясе хвелегӀан бокьулеб жого букӀунарила. Гьесие гьеб бакӀалда хвезе бокьун букӀунила. Гьеб мехалъ, «فأحب الله لقاءه», Аллагьасеги бокьула гъовгун дандчӀвазе. Хаду, «وإن الفاجر أو الكافر», къосарав чи, кафурчи, гьелги жал хвалде гӀагарлъараб мехалъ, жал рухӀ бахъиялда ругел заманалъ, гьездаги бихьизабула гьебго жодое доба хӀадур гьабун бугеб, жодоца гьабураб гӀамалалъухъ данде, жужахӀги жужахӀалъул гӀакъуба-гӀазабги. Гьанже гьев чиясе кутакалда рихула хвел, щайгурелъул цебеккун жиндие жив вуссине вугев, жив рещтӀине вугеб рукъ бихьараб мехалъ, хвезе бокьуларо эсие. Гьеб мехалъ Аллагьасеги рихуна гьев хвезе, гьевгун дандчӀвазейилан абун абулеб буго аварагас хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ну, кин бугонаниги, хвечӀого, хириял диналъул вацал, рес букӀунарелъул, тӀаде гӀажалги щвараб мехалъ, дуе ризкъиги лъугӀараб заманалъ. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما من بيت إلا وملك الموت يقف على بابه في كل يوم خمس مرات». ЦохӀониги букӀунаро рукъ, Щинаб къоялъ щуго нухалъ малакул мавт рещтӀуна щивасул рокъов. Гьаб жиб рещтӀарав рокъов жинда ватараб мехалъ жиндие ризкъи лъугӀарав чи, жиндие цӀараб гӀумруялъул гӀажал рагӀалде щварав чи ватараб мехалъ, малакул мавтас гъосулъ лъолила гъоб хвел, гъосул босулила рухӀ. Гьанже хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فإذا جزع أهله من مصابه وحزنوا على فراقه». Гъосда тӀаде щвараб хвелалъ, гъосул рукъалъул агьлу гӀагарлъи чӀучӀадараб заманалъ, гъогун ватӀалъун пашманлъараб заманалъ, абулила малакул мавтас: «فما أذهبت لواحد منكم رزقا». Дица нужер цохӀонигиясул ризкъи лъугӀизабичӀо, дица лъугӀизабичӀо гьеб. «ولا قربت له أجلا», эсул цӀараб гӀажалги дица гӀагар гьабичӀо. «ولا أتيته حتى أمرت», дун эсухъе рухӀ босиги вачӀичӀо дида амру гьабураб мехалъ гурого. Дица эсул рухӀги босичӀо, рухӀ босе абун амру гьабураб мехалъ гурого. Хадуб абулеб буго: «وإن لي فيكم عودة», ва хӀакълъунго дие жеги тӀад-тӀад вуссин, тӀад-тӀад вуссун дун нужухъе щвезе вуго абулеб малакул мавтас, абулеб малакул мавтас. «حتى لا أبقي فيكم أحدا», нужер цохӀониги чи хутӀулареб хӀалалъ. Хириял диналъул вацал, хвел нилъее бокьичӀонаниги, нилъеда аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أكثروا من هاذم اللذات», – абун. Нужеца хвел лаззатал чӀунтизарулеб жо гӀемер гьабе, гӀемер рехсе нужеца, ай хвелха. Жеги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца хабалазе зиярат гьабе, гьеб хабалаз нужеда хвел ракӀалде щвезабулила абун. Хвел тӀаде щвараб мехалъ чи унтун вукӀине кколаро. Хвел тӀаде щвараб мехалъ чи кинаб бакӀалда ватананиги, кигӀан щулияб бакӀалда батананиги, гьелъулги малакул мавтасе батӀалъи букӀунаро. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة». Нуж кир ругонаниги, хвел нужеда хадуб гъезе буго. Хвел тӀаде щвезе буго нужехъе нуж кир ратананиги, нуж ратананиги щула гьарурал хъулбузда жанир. Щайгурелъул малакул мавтасе букӀунаро хъалаялъул преграда, гӀурхъи букӀунаро малакул мавтасе. Малакул мавтасе букӀунаро манзил, мун дова рикӀкӀад вуго абураб жо. Малакул мавт кколаро, нилъеца цебе чӀезабулеб гӀадин, нилъедаго борцунеб материальный жо гуро малакул мавт. Гьанже хадуб, гьаб ракьалда вугев чи кинавго хвезе вуго. РухӀ бугебщинав кинавго хвезе бижараб буго, «كل نفس ذائقة الموت» буго Къуръаналда. Кинабниги черх, кинавниги инсан, инсан гурев кинаб батаниги рухӀ бугеб жо, вообще бижараб кинабги махлукъат гьаб ракьалда бижараб буго паналъизе, хвезе. Киналго хола. Гьезул бищун ахиралда малакул мавтги хола. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, малакул мавтасда гьикъулила: «Ле, малакул мавт, дуца рухӀ босичӀел чагӀи щал хутӀун ругел?» – абун. Малакул мавтас абулила: «Жибрилги хутӀана, Микаилги хутӀана», – абун. Амру гьабула гъозда гьезулги рухӀ босейила абун. Гьанжеги гьикъулила: «Щал хутӀарал нахъе рухӀ босизе?» Абулила малакул мавтас: «مات جبريل وميكائيل». Жибрилги хвана, БетӀергьан, Микаилги хвана, БетӀергьан. Гьанже хутӀарав чи вуго мун, الحي الذي لا يموت. Холаро кидаго чӀаго вукӀунев мун хутӀун вуго нахъе, абула гъос. «وبقيت أنا». Дунги хутӀун вугила абун. Гьебмехалъ абулеб Аллагьас: «أنت خلق من خلقي», мунги дир рижиналъул цо рижи буго. «خلقتك لما قد ترى», дица мунги вижарав вуго гьаб дуда бихьараб жоялъе, ай, мунги хвезе вижарав вуго, «مت», хва мунгила абун хвезавула гъоги. Гьанже абулеб Аллагьас: «أنا الجبار», дун вуго хан. Хадуб ахӀулеб Аллагьас: «لمن الملك اليوم», жакъа лъихъ бугеб ханлъи, жакъа щив вугев хан? Лъил гьаб халкъ, гьаб кинабго жо лъил абун, гьаб ханлъи лъил? Лъицаниги жаваб кьечӀеб мехалъ абулеб Аллагьас: «Лиллагьил вахӀидил къагьгьар». Жив цогояв, жинца къагьру гьабулев, хӀал гьабулев Аллагьасе бугин абун жаваб кьолила. Хадуги абулеб Аллагьас: «Ала ман кана ли шарикан». Дир гӀахьалчи, дидехун цоги гӀахьаллъи гьабулев чи ватанани, фальяти, вачӀа гьев чи дида аскӀове, вачӀа дихъе гьев чи абун лъабго ахӀулеб Аллагьас, цохӀониги вачӀунарила, цохӀониги вачӀинищха, Аллагь гурев цо хутӀулеб жо гьечӀолъул нахъе. Хириял диналъул вацал, гьеб буго нилъер цо цебеккун гьаб кӀалъай гьабилалде гьабураб цебе рагӀи. Дие жакъад гьаб вагӀзаялдалъун аслияб кӀвар буссинабизе бокьун буго, аслияб хитӀаб гьабизе бокьун буго нилъер чӀахӀиязе. Щайгурелъул, дида нилъер цо-цо чӀахӀияз, цо-цо бакӀалда, цо-цо мехалъ, цо-цо бакӀалда рихьараб заманалъ дир битӀахъе чорхода сири бала. Дир битӀахъе гьелъ гӀакълу босараб хӀисаб букӀуна. Гьаб бакӀалде щварал чагӀазда щиб жо ракӀалда буго жеги, кинаб хьулаздадай гьал чагӀи руго гьадин Аллагьасдаги гӀасилъун. Гьазул хӀинкъиго кибдай унеб буго абун ккола ракӀалда чанги нухалъ. ЧӀахӀиязе щай насихӀат гьабулеб тӀоцебесеб иргаялда? Гьал чӀахӀиял чагӀи руго, жиндир заманалъ доб хӀукуматалъул, доб атеизмаялъул закалка дарсал цӀикӀкӀун щварал чагӀи. Нижеда бичӀчӀула, нужее нижее гӀолохъабазе гӀадин бигьа гьечӀо. Нужеда тӀад гӀезегӀан атеизмаялъул михир тӀад гебегарал чагӀи руго нуж. Бугонаниги, хириял диналъул вацал, чӀахӀиял чагӀи, хал гьабеха. Уже 35 абилеб сон сверулеб буго. Гьеб жо кколаха чиясул почти бащдаб гӀумру. Уже щвечӀищ заман кантӀизе Аллагьасде, щвечӀищ руссине Аллагьасде заман? Гьеб буго цо гӀилла. КӀиабилеб гӀилла, чӀахӀиял чагӀи руго цӀикӀкӀун халде гӀагарал чагӀи. ГӀакълуялъ борцананиха. Дидаго, дирго гӀагарав чияс абураб кинигиха, дун цеве кканани, гьаб бакӀалда вукъела абун, дица абураб заманалъ гьеб лъида лъалеб щал цереккезе рурелали, по логике лъалила гьеб, гӀакълуялда борцананиха. Ну, гӀакълуялда борцани букӀунаха гьедин. Жибго батӀалъи букӀунаро гӀолохъанлъи херавилан абун. Ну, гӀакълуялда борцанани, цӀикӀкӀарал чагӀи руго халде цӀикӀкӀун гӀагарлъарал чагӀи. Ва лъабабилебги гӀилла жакъад хитӀаб чӀахӀияздехун гьабиялъе, чӀахӀиял чагӀи нуж руго нижее мисал цере ругел чагӀи. Гьал гӀолохъабазе, гьал цебесеб кьерда, нахъа ругел чагӀазе нужеца нух лъолеб буго, лъикӀаб батаниги квешаб батананиги. Гьанже пикрабиги нахъе гьарун, ракӀаз гӀенекке. Муслимица бицараб, Бухариясги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أعذر الله إلى امرئ أخر أجله حتى بلغه 60 سنة». Аллагьас гӀузру бачизе бакӀ течӀила гьев чиясе, жинца жиндие 60 сон базегӀан гӀумру кьурав. Гьеб хӀадисалъе баян кьун шархӀ гьабун, Ибну ХӀажарас, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «والمعنى أنه لم يبق له اعتذار». Гьелъул магӀна бугила хӀадисалъул, гьев чиясе 60 сон барун базегӀан жиндие гӀумру кьурав чиясе хутӀичӀила гӀузру бачинзе бакӀ. Дие цо дагьабги жеги гӀумру санал кьун рукӀарал анани, дица гьадинги-гьадинги гьабизе букӀана абураб жо, гьеб жо гӀузрулъун къабул гьабиларила гьесул. 60 сон базегӀан, 60 сон базегӀан цебехун тела жеги гӀолохъанлъиялъул хутӀел букӀуна. Хьулал цӀикӀкӀун рукӀуна. Чанги-чанги жо букӀуна гӀолохъабазул. Хадуб жеги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, 60 сонги бана, 50 соназда гьоркьов вуго чи. Гьанже гьеб чиясул хвел уже рикӀкӀад гьечӀо гьев чиясе. Щайгурелъул хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ишара гьабун гуреб, жиндир прямой тексталдалъун, нассалдалъун абулеб буго: «أعمار أمتي ما بين 60 و70». Дир умматалъул гӀадамазул гӀумру букӀине буго 60-50 соназда гьоркьоб. «وأقلهم من يجوز ذلك». Гьелдасан тӀадехун унев чи цӀакъ дагь вукӀине вуго. ТӀадехун инзе рес буго, ну, дагь вукӀине вуго инзе тӀадехун унев чила абун. Нилъеда гьале гьаб ахиралда ккараб лъабго хвелалъ гьеб жо бихьана. Хадуги хъвалеб буго гьев Ибну ХӀажарас: «Аш-шайхухату мин ахирил аснан». Херлъи гьеб бугила чиясул гӀумрудул гӀагазул ахирисеб гӀаг. Ургьиб букӀуна лъимер, хадуб къватӀиб бачӀуна лъимерлъун букӀуна, хадуб гӀолохъанлъи букӀуна. Хадуб уже херлъараб мехалъ гьеб ахирисеб гӀаг бугила болъодул гӀумрудул чиясул. Ва Аль-ХӀафиз Ибну Раджабица, рахӀимагьуллагь, абулаанила: «Ва ман назала бигьи шайбун», жиндилъ рас хъахӀлъи, мегеж хъахӀлъи жиндилъ рещтӀарав чи, «фагьува биманзилатил хӀамили, аллати таммат шугьуру хӀамлигьа». Гьев чиясул мисал бугила къинай гӀаданалъул мисал. Лъимер гьабизе балагьун чӀарай. «Фама тантазиру иллал вилада», гьей чӀужугӀадан уже лъимер гьабизе, жинде ургьиб лъимадул моцӀал тӀубараб мехалъ гьей балагьун йикӀунаро лъимер гьабиялъухъ гурого. Гьединго херлъараб мехалъ чиги гьесухъ тӀаде цоги балагьизе жо букӀунаро хвел гурогойила абун. Ва гьелдаса хадуги, цинги 60 сон бан хадусалги щай аварагас гьадин абулеб бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелъие баян кьолеб буго гӀалимзабаз. Щайгурелъул, тӀокӀалъ уже доб 60 сон базегӀан цебехун букӀараб сахлъиги, чорхол бажариги, гьеб жо тӀадбуссун бачӀине батӀулаб жо бугила, рес гьечӀеб жо бугила абун. БукӀунарила гьеб жо. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, инсанасул обычно гӀумру уна, жинца гӀумру тӀамараб, гӀолохъанлъиялда гӀумру сунда тӀамананиги, херлъутӀиги гъодин лъугьуна чи. Жив Аллагьасде вуссун, тавбуги гьабун, пикруги гьабун, жив гьаб дуниялалъ рокъове щивизе витӀарав гьелъул хӀисаб-суалги гьабун, цо жинцаго живго квегъанани гурого. Ва жив гьагъадин гӀумру тӀамараб мехалъ, жив гъодин хвезеги хола ва хвараб жо тӀадеги вахъинавула. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ЮбгӀасу куллу гӀабдин гӀала ма мата гӀалайгьи». Кинавниги лагъ жив тӀаде вахъинавула жив жинда хвараб жоялда. Гьелъие баян кьолеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жеги цоги жиндирго хӀадисалда. Гьабги буго Муслимица бицараб хӀадис. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀаж гьабулаго ГӀарафа магӀарда вугеб заманалъ, доб рекӀун, вараниялда рекӀун вукӀарав чи гъоркьеги вортун хванила гъов. Хванин абун аварагасда бицараб заманалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ас абулеб буго: «Нужеца гьев чи чуре. Гьесда мусруги бай. Цинги гьесда берцин махӀги гьабуге гьесие, хӀажичи вукӀиналъ. Ва ла тухаммиру раъса, бетӀерги бахчуге гьесул, хӀажичи вукӀиналъ. Фа инна Аллагьа ябгӀасугьу явмал къиямати мулаббия». Къиямасеб къоялъ Аллагьас гьев чи тӀаде вахъинавизе вуго лаббайк бачунагойилан абун. Ай, хӀаж гьабулаго тӀаде вахъинавизе вуго гьедин хварав чи. Нилъеда бичӀчӀизабулеб буго хӀадисалъ, инсан сунда хвананиги, гьалгӀад тӀаде вахъинавулила. Ва гьеб хӀадис нахъеги щула гьабулеб буго, гьеб гьедин вахъунев вугевлъиха. Манавияс гьеб хӀадисалъе шархӀ гьабун хъвалеб буго. Кинавниги чи, кинавниги лагъ, жив жинда хвараб жо тӀаде вахъинабула абу, гьелъ баян кьолеб буго эс. Ай, гӀалал хӀалиллати мата гӀалайгьи мин хайрин ав шаррин, кинаб хӀалда, лъикӀаб хӀалда, Аллагьасе бокьулареб хӀалда, кинаб хӀалда хун ватананиги, гьеле гьеб хӀал тӀаде вахъинавула гьев чийила абун. Ва гьевго Мунавияс хъвалеб буго гьеб Фазлул Къадир тӀехьалда хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Анас асхӀабасан, радияллагьу гӀангьу, гӀенеккаб хӀадисалъухъ лъикӀ. Гьаб нилъее хасго гьаб дица жакъа хитӀаб гьабулеб буго, чӀахӀиял чагӀазе цӀакъ къваригӀараб хӀадис буго гьаб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман мата сакрана», жив мехтун хварав чи, гьекъезеги гьекъон мехтун хварав чи, «фа иннагьу югӀайину малакал мавти сакрана», гьев чиясда рухӀ босизе вачӀарав малакул мавт вихьизе вугила жив мехтун вугеб хӀалалъ. «Ва югӀайину Мункара ва Накира сакрана». Гьесда хабалъ суал кьолев, хӀисаб-суал гьабулев Мункар-Накирги вихьизе вугила жив мехтун вугеб хӀалалъ. ويبعث يوم القيامة سكرانا. Къиямасеб къоялъ тӀадеги вахъинавизе вугилав жив мехтун вугеб хӀалалъ. Ва живги витӀизе вугила къиямасеб къоялъ мехтун вугеб хӀалалъ, إلى خندق, гьеб кӀкӀалахъе, жужахӀалъул кӀкӀалахъе, يسمى السكران, жинда цӀар абулеб гьеб жужахӀалъул кӀкӀалада мехтел абур, мехтараб абун кӀкӀал абулеб кӀкӀалахъе витӀизе вугила жужахӀалъул. Гьанже гьаб бакӀалъул хал гьабе, хириял диналъул вацал. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мехтун хварав чи, гьесда малакул мавт вихьизе вуго жив мехтун вугеб хӀалалъ. Гьес жавабги кьезе буго Мункар-Накирасе жив мехтун вугеб хӀалалъ. Пикру гьабеха гьанже. Мехтарав чиясул бихьи кинаб букӀунеб? Мехтарав чиясул цо жо гьикъараб мехалъ жаваб кинаб букӀунеб? ТалихӀ къанаха, диналъул вацал, чиясул, талихӀ къана. Эвац, лъалароха, батила гӀузру. Жив-жив чиясул букӀунеб батила гӀузру, цо хасаб мунагь тезе кканани. ГӀолохъанаб мехалъ жинда ругьунлъараб жо батилаха, ну дица, валлагьи, гӀажаиблъи гьабулаха, гьев уже 70 сонада гӀагарлъарав чи, жегиги мехтун рихьулеб мехалъ. Ва нилъеца гьаб жакъадасеб хитӀаб, гьал нилъер чӀахӀиязе гьабуни, амма гӀолохъаби нужеда ракӀалде ккоге, ниж жеги херлъизе саналги руго, заманги бугилан абун. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къиямасеб къочӀи гӀагарлъиялъул бицунаго. Ва гьел гӀаламатасан бугила: «وأن يظهر موت الفجأة», ракӀалда гьечӀеб нагагьаб тохлъго хвел гӀемерлъизе бугила абун. Ва гьеб хӀадис гӀалимзабаз гӀемерисеб мехалъ хурхинабулеб буго именно гӀолохъабазда. Нилъеда бихьулеб буго гьеб. РакӀалда гьечӀеб нагагьаб хвелалъун гӀолохъаби гӀемер холел руго. Унтунги гьечӀев, расги жинда черхалъе къварилъиги гьечӀев чан чи холев вугев? Гьединлъидал гӀолохъабиги гуккизе рукӀунге. Аллагьас нилъее иман цадахъаб кьеги хвел, Аллагь, киназего. Гьелде иман цадахъаб хвел кьолеблъун, хӀуснул хатимат ритӀун кколеблъун гӀамал кквезеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъ киналго данде гьареги лъикӀаб рокъор. Нилъги, нилъее рокьаралги, нилъ рокьаралги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.